Yawng ngwipyaw nga myit ga. Madu Yesu Hkristu a shaning 2024 ning, April shata 5 ya, bat hpang 5 ya, chyeju jan manap. Anhte Luka ginwang online TV manap mungga hpe kalang bai garan kachyan lu ai. Tsawra ai nu wa ni hte rau sha manap mungga hpe bai garan kachyan hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a mying nsang hpe nachying shakawn ai hku re. Manap mungga madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa ni yawng Hkristu hta ngwipyaw simsa nga mu ga. Ndai laman gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe padang dip awng dang nna, kamsham ai sape ni, kasa ni hte rau sha nhtoi 40 ya, shi a sumsing hkumhkrang hpe shadan shadawng sakse madun ai aten mung rai nga mali ai. Hta n-ga na, Roma hpyen la ni hpe hkrit ai, tsang ai hte gyem makoi nga ten, hprawng yen nga ten mung rai nga ai. Kamsham ai sape ni, kashu kasha ni, a katsi sha rai na, chyinghka la da nna, makoi nga ten, gyem nga ten ma re. Ndan re ten e, hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu gaw, shi hkrung rawt ai nhtoi hta malawng, kamsham ai kashu kasha ni hpe sa shadan dan let, nanhte hta ngwipyaw nga myit ga, nanhte hta ngwipyaw nga myit ga, nga nna, shi a si du hpe awng padang dip ai sumsing hkumhkrang, wenyi hkumhkrang hpe e sa madun let n-gun jaw ai aten mung rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa ni e, ya dai ni na ahkying aten hta, anhte amyu sha ni n-ga, anhte Myanmar mungdan kata kaw mung, mung masha ni law law, kamsham ai kashu kasha ni law law, ndai zawn re majan nhpan a majaw, yak hkak jam jau nyep myit prwi hte hkrit gari let nga ai aten rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu si du hpe dang dip awng dang nna, kamsham hte rau sha rai nna, anhte hpe n-gun atsam jaw nga ai, ngu ai hpe mung, dai ni dai hpawt, manap mungga hta chyawm n-gun la na lam re. Dai rai nna, mungga lahkawng masum hpe shawng hti na hku re, anhte chyawm n-gun la ga. Yawhan a kabu gara laika daw kaba 20, kaji 19 hte kaji 26 hta Madu gaw, shi a hkum shadan dan ai hte n-gun atsam jaw ai ga, ndai gaw anhte mu lu na re. Dai re ai majaw, dai nhtoi bat shawng shani na nsin rim e, Yuda masha ni hpe hkrit ma ai majaw, sape ni nga ai nta e, chyinghka ni la kau masayang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Bai na kaji 26 hta, dai hpang 8 ya rai lai jang, sape ni gaw n hku e bai rawng nga ma ai rai nna, Htawma mung shanhte hte rau rai nga ai. Chyinghka la da nga yang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga law, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin gaw, lai wa sai, Easter laban, hkrung rawt ai laban, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang hkrung rawt ai shaloi e, sakse madun ai hpe kaw e n lawm ai, Htawma hku na, nye a myi hte nan mu yang she, nye a lata hte nan hkra yang she, kam na nngai, myit mu na nngai, simsa na nngai, ngu ai rai lu ai. Dai hpang e, bat a shawng jahpawt, Yesu hkrung rawt ai nhtoi sha re majaw, 8 ya lai jang, 8 ya du jang, ngu ai hku re. Shaloi e Yesu bai sa shadan dan ai hku re. Kamsham ai ni hkrit gari nna, tsang nna, chyinghka la kau nna, kata kaw rawng nga yang, Madu gaw, nanhte hta ngwipyaw nga myit ga, ngai rai nga nngai, nga nna, hkum hkrit mu, Madu rau rai nga ai, ngu ai hpe sakse madun let n-gun jaw ai lam re. Ndai mung, hpa majaw, Madu gaw, mi shi tsun da sai hte maren, bai sa shadan dan na n-gun jaw ai lam hpe, Chyum laika hta yu ga nga yang, Yawhan daw kaba 14:27 hta e, Madu Yesu Hkristu shi, wudang ntsa rai nsi hkam ai kaw nna, n-gun atsam jaw da chyalu re, shadum da chyalu re, Ndai Yawhan 14 kaji 27 hta gaw, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Ndai gaw, nanhte hta ngwipyaw nga myit ga, nye a ngwipyaw hpe jaw ai, ngu ai gaw, Hebre ga, Hebru ga hku gaw, shalom ngu ai re, masha e n jaw lu ai, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, myit mu ai lam re, myit dik ai lam re, shim lum ai lam re. Shalom rai nga u ga, shalom tsawra nu wa ni, shalom tsawra amyu sha ni, shalom amyu mungdan a matu ap nawng daw jau nga ni, shalom amyu mungdan a matu, tengman ai lam matu e ap nawng mat wa ai ni a ngam nga ta kun hku nta masha ni, Madu a simsa ngwipyaw lam dai ni, Yesu Hkristu hkrung rawt ai Madu gaw, anhte hpe shalom nga nna n-gun jaw nga ai. Ya ten hta timung anhte gaw hprawng hkawm, gyem hkawm, hkrit hkawm rai nga ga ai re. Ndai zawn re lapran hta e Madu rau rai nga ai, myit mu ra ai, Madu anhte hte rau hkawm sa nga ai ngu hpe dai ni chyawm n-gun la na matu re, chyawm myit dum na matu rai nga mali ai. Kamsham ai sape ni, kasa ni mung, shanhte masum ning tup i wu di di rai na, Madu hte hkawm sa na, hpa mung n tsang ra ai daram re. Rai timung, dai zawn re, lai wa sai bat hta i, Madu gaw dai ni na manga ya Good Friday sha rai nga ai. Law Israela amyu ni, Egutu mung mayam yam ai kaw na lawt wa ai shana, shalai dat ai sagu kasha hpe sat ai shaloi sha, Madu hpe mung wudang ntsa gaw jen sat kau ai re. Rai nna, lup sung hku hta i, masum ya, jan pru jan shang, jan pru jan shang, ngu ga le, masum ya tup lup hta rawng nna, Madu bai hkrung rawt ai re. Hkrung rawt ai laban nhtoi anhte lai wa sai, Easter laban anhte chyawm galaw saga ai. Madu hkrung rawt ai sakse, anhte hkam la lu sai re. Dai ni majaw, ngwipyaw lam mung anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe, dai ni manap nawku hta anhte chyawm n-gun la na matu re. Tsawra ai amyu npawng sha ni, hkrung rawt ai Madu gaw, dai ni anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe mung, dai ni n-gun chyawm la ga. Ndai zawn re mayak mahkak mabyin, hkrit hpa tsang hpa lapran kaw na, anhte hpe Madu gaw ngwipyaw lam de woi wa nga ai, ngu hpe mung kam shut ai lam n nga sha, ndai lam hpe chyawm lai di na matu re. Thaw, Roma hpung masha ni hpe e kasa Pawlu hku na, kaning re mayak mahkak zingri zingrat, kaning re tsinyam tsindam mi hkrum timung, anhte makam masham hta i grau nna shadaw shangang n-gun atsam lu la na matu, Madu tawt lai lu ai hte maren, anhte mung dai Madu hte rau mayak hpe tawt lai lu na matu, n-gun jaw da ai mungga hpe mung matut na anhte chyawm n-gun la na matu re. Roma ni hpe shagun ai laika daw ba 5, kaji 1 kaw na 5 hta e, shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai nga ga ai. Yesu a gawp e mung, ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Kamsham ai amyu sha ni, kamsham ai kashu kasha ni yawng gaw, Karai Kasang hte mahku mara matut mahkai rai nna, Madu hte rau asak hkrung hkawm sa lam re, wudang hpai ai hkrun lam re. Dai re ai majaw, yak ai, hkak ai, kaning re tsinyam tsindam kaw rai timung, anhte gaw dai Madu hte rau tengman dinghpring lam hta hkawm sa nna, awng dang ai lam hta anhte hpe Madu woi wa na re, ngu hpe anhte kam shut shara n nga ai. Dai lam hta anhte kabu gumrawng let lai di ra ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, hta n-ga na ndai hta anhte hpe matut na n-gun jaw da gaw, dai hta n-ga hta, tsinyam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw, shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai hpe shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan lai di wa ai lam re. Yak hkak ai lam, tsinyam tsindam, roi rip zingri zingrat ai lam, myit kaji ai lam, myit karen ai lam, yak hkak shoi hpa shoi rang, amyu myu rai nga. Rai timung, Madu gaw dai lam ni mahkra hpe lai di da na, wudang ntsa kaw hkungga tai si hkam na, bai hkrung rawt ai hte, sakse madun da sai re. Dai na dai ni, Madu hta kamsham ai, Madu a matu tengman ai lam a matu dai ni majen je nga ai, tengman ai lam a matu dai ni anhte tsap nga ai kashu kasha ni, byin hkrum hkra nga ai mayak lam shagu hta, Dai Madu gaw anhte hte rau rai nna, anhte hpe myit mada lam jaw ya ai, anhte hpe kaning re tsin-yam tsin mahta na rai timung, anhte hpe woi shalawt, woi shatawt ai Madu gaw rau rai nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte myit dum let, Madu kaw na n-gun atsam hte anhte asak hkrung hkawm sa na rai nga ga ai law. Dai myit mada ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum mi ai n rai, kaning rai nme law, anhte hpe jaw da ai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a tsawra ai myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Tsun mayu ai gaw, hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hta dai ni anhte rau sha hkawm sa nga ga re majaw, dai Madu nan anhte hpe padang jaw ya na re, dai Madu nan anhte hpe shawng lam hta e woi lakawn sa wa na re, ngu hpe dai ni anhte gaw, hkrung rawt ai Madu gaw sape ni hte rau rai hte maren, dai ni kamsham ai nu wa hpung sha anhte hte rau nga nga ai, ngu hpe mung n-gun la let, kaning re mayak mahkak, kaning re tsin-yam tsin mahta rai timung, Madu anhte hte rau rai nna, anhte hpe woi lai di na re, ngu hpe anhte kamsham let asak hkrung hkawm sa ga. Jahtum hku na gaw Hpilipi daw ba 4 kaji 6, 7 hta e, hpa lam hta mung da myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, ngu gaw, shalom ngu ai ga re. Hkrung rawt ai Madu gaw anhte hpe shalom ngwipyaw nga u ga, ngu hte maren dai ni, kaning re mayak mahkak hta rai timung, Madu Karai Kasang wa Yesu Hkristu gaw anhte hpe ngwipyaw ai lam, simsa lam de woi shadu na re, ngu hpe kamsham asak hkrung ga. Nanhte myit masin hte nanhte myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Manap mungga chyawm hkam la ai, tsawra ai amyu npawng sha kaji kaba, tsawra ai KBC hpung shawa, nu wa ji npan yawng hkra hte, dai ni na mayak, mungkan a mayak tsin-yam mahkra hta, Yesu gaw si du hpe awng dang hkrung rawt nna, dai ni anhte hte rau rai nna, kaning re mayak mahkak hta rai timung, anhte makamsham hpe e, anhte gaw sakse madun na matu, Madu hte rau hkrung rawt ai Madu gaw nang hpe ngai hpe galoi mung n-gun atsam jaw ya, lam madun woi awn nga ai, ngu hpe n-gun la let, dai Madu hte rau makam a sakse hpe matut na madun sa wa ga. Mungkan hpe daw jau ai, mungkan hpe hkrung rawt ai Madu a atsam hte anhte awng dang tawt lai lu ai nu wa hpung sha ni yawng rai lu ga, ngu nna yawng a ntsa ngwipyaw simsa nga myit ga law. Chyeju kaba sai.